Hola a todos, bienvenidos, continuaremos con esta serie G Dangerous Queen, y empezamos. Bonita miró por la pequeña rendija en la puerta, sin saber si esa gente seguía allí. Solo sabía que estaba preocupada por Queen y no quería dañar su reputación por estar allí con ella. Lo oí cuando fue a buscarte la bebida, alguien está esperando para tomarte fotos dentro del bar, y alguien más va a chocarte a propósito. Explicó cómo si se quejara con una expresión seria. Queen no sabía si podía confiar en Bonita, pero su información coincidía exactamente con lo que sus subordinados le habían contado. Además, la genuina preocupación de sus ojos le causó una sensación inesperada. La mirada de Queen permaneció fija en los labios de Bonita, que se movía sin parar murmurando sobre la fama de Queen y cómo esas personas querían crear una escena solo para tomarle fotografías. Eso la hizo sentir como besándola, pero en cambio Queen levantó la mano y cubrió los labios de Bonita silenciándola. Con el dedo índice, lo que indicaba que se cayera. En ese lugar tan concurrido era poco probable que alguien caminara de manera tan calculada, como si estuviera buscando algo. Guarda silencio. Ahora era Queen quien se asomaba por la rendija. Vio a un hombre vestido de negro de pies a cabeza. Si hubiera estado abajo, quizás no habría llamado la atención. Pero allí sus ojos escuadriñaban la habitación como si realmente buscara a alguien. Una semilla de confianza se plantó en el corazón de Queen. Bonita parecía genuinamente preocupada por ella. El hecho de estar tan cerca, apretándose contra la otra persona, como si temiera ser encontrada, le permitió a Quinn sentir su corazón acelerado. El hombre no tardó mucho en irse. En ese piso solo había salas VIP, así que cuanto más tiempo se quedara, más sospechoso parecería. Él se ha ido. Quinn susurró mientras soltaba la mano que cubría los labios de Bonita. Al ver que se mordía los labios, tragó saliva con dificultad. Bebe eso, tengo calor, tenemos que salir de aquí. Bebe, ¿por qué? Si quiero besarte, ¿con qué tengo que pagar? Queen la sostuvo la barbilla y la levantó para que sus miradas se cruzaran. Pero en lugar de sorprenderse, Bonita respondió con firmeza: ¿Ya te emborrachaste con unas copas de tequila? Deberías preocuparte por la persona que te buscaba ese momento. Nadie podrá tomarme fotografías, ¿qué dices? Y por más que beba, sigo consciente y sigo queriendo lo que te pedí. Bonita frunció el señor. No tienes que pagar nada porque no te dejaré besarme. Ella giró la cara e intentó alejarse, pero el espacio reducido no lo permitía. Si no tienes miedo, entonces deberíamos salir de aquí, así no tendré que preocuparme por ti. ¿Te preocupas por mí? ¿Crees que te traje aquí por otra razón? Queen, no estoy bromeando, yo tampoco. Bonita respiró con dificultad. La mirada de Queen y sus labios dejaba claro que no bromeaba. Pero ¿quién dijo que estar tomada era excusa para besar a alguien? No lo permito. Queen dejó escapar un profundo suspiro, mostrando su frustración por no conseguir lo que quería. Luego sostuvo de la cintura Bonita, acercándola. Queen, deja de molestarme, Bonita frunció el ceño y clavó las uñas en el brazo como respuesta. Pero cuanto más apretaba queen la otra persona la acercaba más. Puedo contradecirte aún más, ¿quieres intentarlo? Ante las desafiantes palabras de Bonita, el aire de Queen no hizo más que crecer. Su ego, su impulsividad y su afán de victoria la llevaron a presionar a otra persona contra ella. Soltó la mano de Bonita, levantó la barbilla de ella e inclinó el rostro antes de besarla rápidamente. Bonita abrió los ojos de Mparepar, sorprendida. Ella estaba tensa, incluso sus manos que se aferraban al brazo de Queen permaneció fuerte. Un torrente de emociones la invadía, pero la principal decepción fue mezclada con una profunda conmoción. Había pensado que Queen era diferente. Al final sobre otra persona que quería usarla, pero lo más absurdo fue que había tenido esperanza. ¿Cómo podía esperar algo de alguien que apenas conocía? Eran desconocidas, separadas por un abismo. Bonita nunca tuvo derecho a esperar nada de nadie, ni siquiera de su propia familia. Cuando notó que Bonita se había quedado quieta sin reaccionar, Quinn retrocedió con una expresión insatisfecha. Te atrapé, pero cuando te besé, ¿por qué no te defendiste? El beso no fue profundo. Pero lo que ocurrió dentro de Bonita fue algo más intenso, llegando a lo más profundo de su corazón. Apartó a Quinn. Fue un gesto pequeño, pero la hizo sentir mucho mejor. Tenía el rostro rojo de ira, como para demostrar su disgusto. Y abrió la puerta. Abrió la puerta e intentó marcharse sin decir algo. ¿A dónde vas, nena? Queen la sujetó del brazo, pero cuando Bonita se giró para mirarla, sus ojos estaban llenos de decepción. Pero aún parecía a punto de llorar. Queen sintió una presión. No esperaba verla reaccionar de esa forma. ¿No me escuchaste? Pensé que eras diferente y que eras mejor, pero al final eres igual que todos los demás. En los próximos videos continuaremos con más spoilers. Díganme ustedes si están viendo esta serie y él. Si te gustó el video, por favor dale me gusta, también compártelo. Y no olvides suscribirte al canal y dejar todos tus comentarios. Cuídense mucho, los quiero. Bye bye.